Kuva mbere vyose ni bukebuke. Ico ni ca mbere. Ikindi kigira kabiri, imvugo benshi mu mbonerakure bakoresha, ndavuga iterabwoba, ndavuga ku majambo atari meza: tuzobamesa, utatwemera nave mu gihugu. Ni ukuvuga hanyuma icyo bita ku ijambo mutukunda kwitwaza ngo kumesa. N'ubu ndiko ndabamesa jewe, ko kumesa mwese mazi ijambo kumesa icyo ari cyo, ni ukumesura impuzu ukayandikira ikavamo ubucafu. Nahaje ndiko ndabamesa, nja kubakuramo ubucafu bubarimo. Urakoze. Ako kantu gasubiramo muba mukoze, gasubiramo muba mukoze kumesa. Kumesa wewe urazi icyo bita kumesa, ni ukumesura impuzu. Iyo impuzu uriko uyimesuye, hari ukuyimesa no kuyiturira. Ubuze kumesa iyo mpuzu, iyo uyimesuye urayikuramo ubucafu, hama ukayanikira, ukongera ukayambara kandi ukabegwa. Ubu rero ngaha nanje ndiko ndabamesa muri rusange. Iyo muri kumaririmba ngo tuzobamesa, abari muzu abari abantu. Ndiko ndababwira ati iyo ni icitirangwa cy'ikintu runaka gifise ico gisigura. Ni ukuvuga kumesa. None we kumesa uzi ko bisigura iki? Basi we ndiko ndaguha insiguro yavyo, kuri wewe bisigura iki? Je ndaguha insiguro yavyo kuko je nakubwiye ko ndibonera kure, ndi muri ivyo. Kumesa ni None ukuvuga umuntu ameswa gute? Ni ukuvuga ni insiguro ifise karangura. Iyo nsiguro wewe urayisigura uko ushaka. Je kubwiwanje kumesa ni ugukura ubucafu mu mpuzu. Uriko uramesura impuzu, none uri ubuyanka impuzu yawe imesuye ubuyanka, cyangwa urongera ukayambara? Namwe Abarundi muba mwarataye akaranga n'akarangamutima k'igihugu. Tuheza kubamesa, tukabakuramo ivyo vyumviro bibi, tukababwira iko Uburundi aho tugeze n'aho turiko turaja. Kumesa no kuyica. Si ukwica, si ukwica, siko mvuze. Nakubwiye iyo impuzu yimesuye ubuyitaye cyangwa ubuyituriye, nico nakubajije. Nivyo nakubwiye ati turiko turaganira, ukumva ukuri, uvuge ati ndumvise igisubizo. Waje kurondera igisubizo, icyo wumva ugitahure, ntugume utahura ibyo wahora wiyumvira. Niyo mpamvu turiko turaganira, Chimamanda. Muga ntibisigura kuza kumesa kubera nta bucafu bundimo. Ntwese naguhaye insiguro rero, nakubwiye insiguro ati kumesa ico arico. Jaha ndiko ndamesa, mu mico yanje ndiko ndamesa. Ntaje uriko uramesa, mukomeze, okay. Tangwe Chimamanda, akurikire Auguste, hama Auguste nawe uze kuvuga wisanzuye. Okay, murakoze cyane. Dusubire kugira ngo hano dufatiye ku byo twavuganye mu gihe cyari gishize hamwe n'ivy'ubu turimwo. Ntabwo ari bishasha kandi nta nubwo bishaje, ariko turacyabandanya tubivuga gushika igihe tuzobona ibintu birangiye. Twese muri rusange murabizi turi Abarundi, ariko uko turi Abarundi ntabwo twumva ibintu kumwe. Nta nubwo ari kuri by force kugira ngo twese twumve ibintu kumwe, ariko ku bijyanye n'igihugu, ku iterambere ry'igihugu, kuri kazoza k'igihugu, bisabwa yuko twese dukorera hamwe, tugahuriza hamwe, tugakora kumwe, tugashyira umutima hamwe, ibitekerezo hamwe. No muri Bible, kubemera Bible, ku vy'Imana na Bible na Bibiliya, bivuga ngo bari hamwe, basize umutima hamwe n'inama imwe, maze Mwuka Wera kiramanuka. Ibi ni bya bindi nkunda kuvuga na kera, abatama bacu b'ivyo bihugu byacu by'u Burundi baje hamwe, bakagira inama imwe, bagashyira umutima hamwe, maze bakubaka igihugu bivuye ku mutima, babikoreshejwe n'urukundo. Ariko ikibazo uyu munsi dufise, twaraseparatinzwe muri twebwe nyene ubwacu Abarundi, cyane cyane iyo bigeze mu bintu by'imigambwe. Jewe ikintu mvuga, tugufitiye ngaha bamwe bamwe mu mbonerakure, n'ubu Augustin ndabizi ko arimwo. Ntabwo ari babi bose, oya, harimo beza, ariko benshi ni babi. Abo rero benshi babi bigira ko ari abakunzi b'igihugu, mugabo ugasanga uburyo bitwara, uburyo bavuga, ibikorwa bagaragaza, nibo ubwabo bariko basiga isura mbi cya gihugu. Bano bagabo bari mu mugambwe ntabwo baharanira iterambere ry'igihugu, baharanira iterambere ry'umugambwe. Nicyo gituma iyo uzobona ibintu bipfuye mu gihugu bitariko bigenda neza, kubigaya si ikibazo, ukanabyerekana ahantu biri, hakubwira bati reka twatake bariya bantu batumye kino kintu cy'igihugu gipfa, bobo bataka wewe watatse uriya muntu yakoze ibi. Niyo mpamvu rero mvuga nti bano bagabo hano canke bano bari mu mbonerakure nibo batuma ibibi mu gihugu bikomeza biba byinshi. Uyu munsi urashobora kubona ngaho mu iterambere ry'igihugu hari umuntu yariye amafaranga y'igihugu, wagira urahaguruka uti uyu muntu wariye n'amafaranga y'igihugu narondegwe nafatwe. Hakuza hamwe nk'abantu bagomba ko twubaka Uburundi. Bo batakawe ngo bari guhora ngo byose ni bukebuke, kuva mbere byose ni bukebuke. Ico ni ca mbere. Ikindi kigira kabiri, imvugo benshi mu mbonerakure bakoresha, ndavuga iterabwoba, ndavuga ku majambo atari meza: tuzobamesa, utatwemera nave mu gihugu, utatwemera nahunge. Ivyo vyemezo byose turabifise. Rero kenshi na kenshi niyo turondeye bamwe bamwe bari mu mbonerakure bavuga ko bugurutse, tukababwira duti: "Hana aba bagenzi banyu, bino bintu bariko barakora, bino bariko baravuga." Ntibabahana, babagumizamwo kandi bariko bononera bo. Ikigira gatatu naco, baradefandingana mu mafuti baba bariko barakora. Iyo umwe akoze amafuti muri bo, aca abirukiramo akavuga bati: "N'ahari mu mbonerakure mugenzi wacu akaba akoze amakosa, reka tumuhane." Bemera bakamukingira kandi babona yuko ariko akora ikibi. Ico nico turiko turagwanya. Hari abandi bazamuka hano ku mbuga bari mu mbonerakure, bakaza bakabona nk'umuntu ari nko mu mahanga agomba kuza mu Burundi, bagatangura kumwigenza ngo bamwake amafaranga. Iyo adatanze amafaranga, nibo baca baza hano bamwataka, bagaca batangura kumwagiriza: "Yatuse perezida, ni umwasi w'igihugu, naza mu Burundi tuzomwereka, tuzomukorerako." Ivyo vyemezo tukanabizana. Murazi ko no mu gihe cyasize Augustin hano twabiganiriyeho. Ivyo vyemezo tukanavyerekana. Uyu muntu imvuga ariko arakoresha ituma n'abantu bari hanze y'u Burundi batagomba kuza mu gihugu, ngo yabukebuke tuzovyigaho. So ico tugomba rero, nibagira indero. Ico tugomba, nibiyubahe. Ico tugomba, nibakundishe Abarundi bari mu mahanga igihugu binyuze mu muco, mu nzira iramvuye. Ikindi cyanyuma rero, na leta yacu ikwiye kuraba abitwa imbonerakure ko bamwe bamwe batanwa n'imogi, kuko hariho bamwe babijamwo atari indero bagira. Gukubita ntibabigera umutwe, ibibi byose ntibabigera umutwe, kuko niyo babagumizamwo ari inkozi z'ibibi, nibo bariko babambika ngaho umwanda. So reka ngarukiriza hano, niyo matanga ibindi bitekerezo turaza kubiganiraho after. Thank you. Okay, nawe rero Auguste, nawe tanga nawe résumé kugira ngo abantu je ntangure gutanga amajambo baronke ivyo baganirirako. Urakoze cyane. Mpereye ku byo Chimamanda yaje kuvuga, ni bimwe twari twavuze n'ubuheze, ni uko buri gihe cyose iyo umuntu amaze kuba afise izina runaka yitirirwa cyangwa se urwego runaka abarizwamwo, ntibisiguye yuko aca agira 100% imico ihwanye n'amategeko agenga ishyirahamwe arimo cyangwa idini arimo cyangwa ahari. Ahubwo igikomeye n'uwo muntu iyo akoze iyo kosa, ahanwa ku izina ryiwe, ntahanwa ku rwego rw'ishyirahamwe arimo cyangwa se rw'ishyirahamwe cyangwa se nke ashengera nk'ahantu runaka, kuko ntaca avuga rishengero. Umuntu akoze ikosa rimwe ntibitwa ishengero ryose. Ivyo twarabirenganye. Ni ukuvuga hanyuma icyo bita ku ijambo mutukunda kwitwaza ngo kumesa, n'ubu ndiko ndabamesa jewe, ko kumesa mwese maze ijambo kumesa icyo ari cyo, ni ukumesura impuzu ukayandikira ikavamo ubucafu. Nahaje ndiko ndabamesa, nja kubakuramo ubucafu bubarimo. Urakoze. Ako kantu gasubiramo muba mukoze, gasubiramo muba mukoze kumesa. Kumesa wewe urazi icyo bita kumesa, ni ukumesura impuzu. Iyo impuzu uriko uyimesuye, hariho kuyimesa no kuyiturira. Ubuze kumesa, iyo mpuzu iyo uyimesuye urayikuramo ubucafu, hama ukayanikira, ukongera ukayambara kandi ukaberwa. Ubu rero ngaha nanje ndiko ndabamesa muri rusange. Iyo muri kumaririmba ngo tuzobamesa, abari muzu abari abantu. Ndiko ndababwira ati iyo ni ikitirangwa cy'ikintu runaka gifise icyo gisigura, ni ukuvuga kumesa. None we kumesa uzi ko bisigura iki? Basi we ndiko ndaguha insiguro yavyo, kuri wewe bisigura iki? Je ndaguha insiguro yavyo kuko je nakubwiye ko ndibonera kure, ndi muri ivyo. Kumesa ni None ukuvuga umuntu ameswa gute? Ni ukuvuga ni insiguro ifise karangura. Iyo nsiguro wewe urayisigura uko ushaka. Je kubwiwanje, kumesa ni ukukuramo ni ugukura ubucafu mu mpuzu. Uriko uramesura impuzu, none uri ubuyanka? Impuzu yawe imesuye ubuyanka cyangwa urongera ukayambara? Namwe Abarundi muba mwarataye akaranga n'akarangamutima k'igihugu. Tuheza kubamesa, tukabakuramo ivyo vyumviro bibi, tukababwira iko Uburundi aho tugeze n'aho turiko turaja. Kumesa no kuyica. Si ukwica, si ukwica, siko mvuze. Nakubwiye iyo impuzu yimesuye ubuyitaye cyangwa ubuyituriye, nico nakubajije. Nivyo nakubwiye ati turiko turaganira, ukumva ukuri, uvuge ati ndumvise igisubizo. Waje kurondera igisubizo, icyo wumva ugitahure, ntugume utahura ibyo wari wiyumvira. Niyo mpamvu turiko turaganira, Chimamanda. Muga ntibisigura kuza kumesa kubera nta bucafu bundimo. Ntwese naguhaye insiguro rero, nakubwiye insiguro ati kumesa icyo ari cyo. Jaha ndiko ndamesa, mu mico yanjye ndiko ndamesa. Ntaje uriko uramesa. Mukomeze, okay.